Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore untuk pecinta lebah kelanceng Trigona Itama. Sore ini di Metro ya 28 Purwoasri khususnya di perkebunan lebah kelanceng ini alhamdulillah baru selesai hujan. Ya, lumayan deras setelah sekian lama tidak hujan. Ya, ini alhamdulillah untuk vegetasinya, tanamannya subur ya. Subur, ini AMP-nya sudah subur sekali. Untuk lok-loknya juga alhamdulillah tidak basah ya, karena memang sudah ditutup dengan genteng. Nah, ini kondisi untuk perkebunan lebah kelanceng Trigona Itama ya, yang ada di Metro Lampung di 28 Purwoasri ya, Metro Utara. Oke. Nih, habis hujan dia berkerumun. Nah, ini mataharinya sudah mulai tua nih ya. Nanti kita ambil biji-bijinya ini. Ini alhamdulillah satu pohon ini bisa sampai 4-5 cabang nih ya. Subur sekali ini ya untuk mataharinya ini. Nih, satu pohon ini bisa 1 ya, 2, 3, 4. Alhamdulillah subur-subur. Nah, oke. Mohon doanya semoga budidaya di sini itu ya sukses lah ya, berkembang. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.